Canfa tú mé. Tá sé deachcuidas is gan rú cheapain. Well, ará í gheasad? Bhí cinna chóir mé néal colata. Ó. Sin enis an sean tarhád, níl seasa céanas na leid óga sin. Agus cén chuí bhfuil sad sé sin. Well, tá sem scéalta má higann tú leat me? Well, beidir gheart am tríal bhaintas na sean ar bheile tartan seo. Ní bhí an sása céan na bhób ceapain. Níl sam. Tá chuid fíor bhrá hartan seo bhfuil a good cúil écla cartha acha. Ó, get a geistead an plubbar sin hís a gafe, Se cinál cudlaí. Well, mas sin an cinál rud a haníos leat. Well, céirt faoin bhar gnó sin Daniel McLaughlin. Ma sé má bhí an bhaid ar sa lebeide sin a sé Christinis. Céirt a geistead le sin? Well, dún sa bhean sa saoir agus, well, dágus sin rochaí agus inis caifar set nó dúáinna chudáin. Chúla mé sin ceart go leir. Bhí sé tilteagad ar le cúpla duine. Ja, mar sin é, agus cé héad na coppla duine sé bhí caint leat. Ráflí tá sad hain. A bhfuil caiise go ruise tilteige mar dágus sin sinna láir an álair gan aine na arlóra. Í chúla sadsa. Bhacha tú é? Ru buint adsa leis an ansaí. De nach baint amsa leis bheith se faoin bódanis. No tháinig mis isteach an ar chúise cinnte le chanú hín dochar ag Nancy. Agus meastar a ein chúna aici. Ó, níl sam, mar bhfuil mar tháinig mis an bhí se nach chrapatína lá an álair agus ní a dé chuine na jóirí eile. Cén fána chuir tú fisar na Gordaí? I mnas gon lí is fear a bheith á nach chalín. Cean bheith a cháin, chuid ar an lob acham se tada. Brianna, tin dearmad ar Danny Boy McLaughlin. Brianna, tá mis go isteach sa seáir? Molt tú géar a hácht? Níl gur mahad. Ach chuníart. Beit mis a breakfast a deasúin. Litzir onnig lígador. Je net een grosje te gaan nog, ik me al eens jena. Clips er niet niet uit hem heen. Niet wist je een saus nog, mij maar hele lok meal zeggen. Vernie, maar waande. Dan maak je een beetje roodje halen zo. Breed toch verder. Ach, dan vind je toch gemaakt je checker je naar heen. Ach, is er Evan? Dan Vernie, dan begin me liever voor Evan heen. Ach, verder. Shimawaka. Ta samen Vernie. Ach, misschien jij jou. Agus an nása leis man an óna le háan tí bharní. Dionn me sé cinnte nach mé an chlóceir a leidínse. Nus geall me sinit. Gur míle má hat feidir. Na bych nemmo chumdí as má cáí. Goil bhaitin sus gonvartain susta agus be copanín deas téin sa flat. Vince, bhí mis smíine má haimmuid go dtí ná nuair sin leidíine ar nachta gáile. Ja, ní sam. Bhil ceanir bheith said? Brenne Katrina smín óméir, right? Ceart an leonnta seo. Tá tú nús tris maid nío? Táda. Just Tom Thursach sin méid. Well, tá ar fáidir a go chéana. Brenne, feic me níos tíirniú, right? Slán. Rosa, óir se bheith sciúpaí mar tá mis capta an gáile. Na bí chiimirt meach, ní an go dóigh se seo bhád. Rory, dag de dhearfrint is seo na dia. Is le Katrina na hearing seo. Katrina? Becha bhfuil de ceappa gom is teicnar de cíns. Brenda Rosa, tá branar mach ní le Katrina na earring sin. Susie Loughlin iad. Right, bá má gaí.
Well, beidir nach bhfuil rud a bit beární dhéanaan is ná tasín seo an gáirí fedí bhágan. Agus sér léon trestan sin garí na ceartan. Ó, sminnig chluisin mámará an dhéana dé grás ar a hánam. Go cíimeach le héin cúnú ves na seanhálaí sin agus í fá suas in na girseach. Má hef fi'n dé grás ar bhámhacht. A me trí beoris nach íanach na glóidí. Go mahamach díle stéige te. Níl me ginn seo tach na frigin fírin agóid. Fáadnach ná na bháid dúchas ar i bortach ar agus fecha dúna se. A dús measa sem na blodí dúchas. Ar a chorin. Na táid ordi bersin, an o'n nílin sin ar fadach éad. Éad? Ormsa éad? Da hi gur éad ys farsan ar Americus. Gang na gotí bán a bhain jara. Na di dhéirlub. Come on now, please. Next stop, better than slow. Ó, mu sé go má túisce le taine. Gus an éire tú as go le cadan go daibrí dhéama. Oed ar un o bych chi'n biad. Mae'r ni ti'n ffawt y sianis fwyd y geist yn y gwyd blydi cacmos. Ar a chorin. Bí chu neam an ige. Postas haig. Agus cén fág bhfuil postas haig an seo? Bhí sé fógaí ar an gúntar agus a bob. Bran ar sin. We would like to inform you that the results of your cancer tests taken on the 3rd of the 10th 03 are negative. We have, however, detected an infection and would advise you to contact this office to make an appointment as soon as possible. So, céir the enimid? Well, tá mis I ceappa bhfuil sé námainne rúine beag crá críomhhuirt gan óstal a ddíran. Right. Déanam mis sé deab beag ar seo agus cuirimid sa fostas ar ríiste. Brianna, cá sé bheith gimacht. Ach, tasín roim leirla, bhí rud éigen. Ja, níos dearní sort a me má. Agus Susie, fair play agad. Tá me anbród a lasast. Right, pe me nos lúch anú bedanus. Pwyl y ffordd, inca chwtsa? O, ta mi eisiau taw, cael chwyl tosa. O, op ta hai dwy dor. Ni samwl me tach nhw gymocht. Mi o Keith Floyd a Carol y cwrsi mar sin. Mam na chwyl cael I bed gwrs ator da ffilm o gwm. A mwys o ffrigid. Mar sin e. Oi, Cael. Sorry, fish. O, ta cael lor hynny. Hello, Pauline. Al i'r nabar a Hamish. Snen ti wyd y tach yn troi. Mas ein solas gael te, ar mi cyntach fi sio ar ffad. Sa'n ni'n nart y bet syd. Yn mor o'ch magri feg tas y bras ac sio, lig sé sies hw. Brianna, lig mis y mai ci sys. Ga mach mis yn annot o rhywch cert, fach mai ci'n sio ffos. Na bych o crwys yn ar dhein, dod y denw dy iechel. Ond ni'n mwy hil soch ma. I'n cert ag Bernie, ni'n men annot o rhywch lwm hi. Na, tros os yn eisiau fi hil, sy'n dir o ta waha. Sgwm nhw. Ta me dŵn not o lwyn iogs ta me ffant yw Jack Wild. Ach, ta dyn e bra her yn oed sio, ni has ti'n oed customary a chaela. Ta me gael mar ta me. O pero dy chiapan sw, ac salig ar yn gori a feis ar Verni nôr, clwtsi si gar Yale to. Sgwm nhw'n sy'n diawl fwy Bernie, na fwy chwyn I bele. Ta me dŵn not o lwyn iogs sy'n awr fwy. So sgar y diawr te tefi, yot. Feta tŵr, anna hwnt gar y dŵn yn hawt o'n yw. No way. No bloody way, wak. Na tú te sin an gobar cechar a bechorléin. Bhfuil te castel certe. Tá réir I chéile a tótar na cúisleáin a héire. Ó, mu sé fecrum gur airgid les rú cert an contraption sin. Tá meach sean a begwech mu go deirgid de eisirí sé a choléin. Níl mo chásta í so samsa chuir be fós. Agus go nánach gúil mo tasi. Ó, go darí dí sin. Díidir sin agus a talchas an annach gluisan tú a sin. Ar cefad a clwys yma, ni'n bawr ta me. Tuair an ála láí go bew. Ó, tar mo lá. Ha, tar mas. Mas tú ar a certán.
Get ar siúla? Táda. Tá mé géirí rud a cinnte rá leat. Ó? Híl mé go rá rud éigen speisialtágan. Híl agus mise. So céad orla mar sin. Ce fá, ce tá ort? Katrina, múlta fós an rálam. Tá, cínta Vince. Ce tá chur asgat? An bhfuil rud éigen ar siúl idir Ruhéin agus Rory. Mise agus Rory. Má go tá tú? Ceach í gapan tú go rud éigen ar siúladrin? So bhfuil tú rálam nach bhfuil éon rud ar siúl idir Ruhéin agus Rory. Ceach í sa dála cheaptú go rud éigen ar siúladrin? Mar jaagam de gobbertir nach le chéile? Yeah, sin agus a méidir tal rá ag Róise híl me... Oh, Róise. Sílim níos go digim cet ar siúl an seo. Hi. Astor. Ag vec do seo. Yn y job i'n bygger. Beth go gahas y bus der bon. No fan. Cínte. Dad. A mae sŵl gymor na castel y taig yn sianio yn y siactana. Tos o laif a hen a hwrs gan mastard. Branny, Dad. Fór mé amach nar bheith taigar rinne é. Ha? Ní hé taigar rinne ansiart. Dad bhí sé héine. Ceach bhfuil sagad sa? Nuair a bhí me sa fóbar maidin, thosaigh sé caintfúts agus thosaigh me sé céir ceistena air. Ar aon chuí, Dad bhíh sé gurb eis na tháinagart agus tú sínte. Héis an ansaí. Bre garno? Níl sé geir héna chúisiú? Ní cheapin é. Bhí sé denna mórta seas é rá dámar rud é gurb eisna rinne ansiart go me hafuoin bhód aige. Tá sé sin cínte gur bí Nancy a rinne é. Wel ní Nancy rinne. Bhí sé os mo chóir amach nuair a bula ar chul me chéna. Cés a frigid Johnson emar sin.
Tá brán ar a stór. Ba focail am le róise fa seo. sé ná cúis mar sin hé. Rory. No, a rigra tú cho imníoch fum. Well, cí chu eile méon. Creidhfuim sé vins ní hálach a leidiríomh. Tá chu teile an trna sirat san nachfuil? Well, ce ar amach ar mud glas ar an doris agus má bhuachan mud na go háin. Ce Oh, Jesus, now here we go. Mikey, just eistlam, let the hull. Oh, good morning, Bernie. Brana, tá cafe in Rochwy. Is reagan at mi halen an dail leis. Well, so? Ah, tá sé cuimhde ar náid a gúna. Ach, ní gá go dá orgsa sin. No way, Mum, no way. Let Mike, ní bheith an cúpla go tí go bhilí Jack. Es cum sa chocolum, níl bailachar big bhfuil mis go ras an sin agus sinna bhfuil faoi, all right? You know, sé rud a slú a dé tá dhéanacó. Lig tú sias ban hiúil tú amach. Cé chuimh é sinna rá, Mum? Có fad is bhil an sílumm siad chuileganna eile a lig mis sias. Oh, Mikey. No, dúsáid chuileganna mééis a bloody charade seo. Dúsáid Bernie mé, agus dúsáid Mícheál mé. Agus inis tá tusa I géirí mé a úsáid mar friggin peace offering. Well, knock more on Krieg with Emma. Hello, Pauline. Oh, hi, Daniel. Gwyle me jochat? No, it's a calcular. Ben maar als je aan het zeggen. Wel, Hike. Kop aan thee het, hè? Cupán té. Stoi go naidín tú wat je pinta? Ah, ní arim. Nach fear ar fad an fláinte bheith duine. Oh, well, sin ceán main is tíocht do ar a chafar oscailt. Os a cantir chósaí sláinte é. Does a garach tal right away. Cáidir has a tusa gur síbe má láinte. Os cumlam sa deag. Ní gánach go bhfuil tú an bháineach sin méid. Na bheith chéan imriad faoi. Ní tá é nach glúd a rúine beh smidú. Oh, Rory. Hey. Níor san go mahan seo. Chfuim me choníonn seo. Cupán té? No, ní bheith, thanks. Relax, Rina. Tá sí okay. Mí hiiscinnta bhí an agus. Tá dearma dénta go mar hána hain. Choréire? Yeah. Tá riire. Look, tá brón arm fí sinna lug. Cearcha leabhar. Nis. Sa sios agus pich cupán téad. Okay. Rory, wacht. Ik heb dat de oomzag me heen gaan hebben. Rory, wacht me leid, hè. Dat is zo, het mag het is, ik is nog steeds leibla, Katsina. Tomorrow we gaan Stefan doen. Katsina, maar er is zin al langer dan vroeger. Maar mijn bouwrek. Oh, big naam, Jack. Dan ga je heen gab dan smoor als dan ook. De wagen maar kastel hij zin is. Brand Roosje, zo moet je ook bot doen. Dat begin je beurt voor. Ja, gespotten maar niet te gaan zo maken. Maar je spoort naar Wien, maar krijg je de mij het is Katsina. Ik kan trachten er gaat Rory weer. Maar ik heb wat oomzag me heen. Roosje, niet oomtje goed, right? Brand, daar zeg je toch niet in omstuks. Kom maar gaan met toe wat niet zo niet. Oh no, to my gear so ecologist. Anyways, it's not like my dad got cruel at the village to hon. It's my gear it's in ecol. Wat doet de kindje? Yeah, grandma had them. Right. Mikey, hi. Bhí me gar leirsteat nómad. Around this. Ja, well, maid leis a cafe. A cafe, yeah? Ja, well, bhí me díreach garálmach. Well, ceach bhfuil a gaiirí le písa. An lácar ceist arm sa fuoi. É má tá tú a géirí álamach, céim fannach déanú síos an, go feici tú héna, ha? Brenna, ní lánach go me No, Bernie, right, tá cafe frigáte, right, tá si ag dúna síos. So tú sásta le héna is an bhfuil? Slán, Bernie. So, bhfuil in flean the ets le nacht. No. Ihe ciúin costinne le E.M. Forster. Passage to India. Wat sé léite got? Oh, Neil. Tá sé fear spéisiú. Tuime go té ar bheith me críicna leis, tá tú éirí. Ja, was is een really good dad.
So, was it go casta le Susie nacht? Tá si galisteach go gáile le brenn ar DJ ag. Oh. Ní bheith íontas ar bearm, man am simime cin méáil a rís. I'm not her type, mar a deirtar. Oh, well, sure. Tálar in the marsin. Dé tá rá. Ní is am a múlaí ma Cinderella le Maríomh. Brenn, tá go leir maithaigh am thustaire, má tá a gur ceanna léamh. Yeah, was is een really test. Oh, is good cowdane on doras a hemush. Ah, wel amach dis. By dan hier is am gor gobri jam soer, ta toen is be. Wel is had gule moet hees. Rud de kind vier loch vooral. Was een Harry Paddy Wargan. Harry Paddy Wargan. Wat chnu doen ar sam die gor Paul Porto was Harry Paddy Wargan. A had die repeat it hamme. Ha gwish han sheen ile weer een metal detector naar de wel moet. Vin air in jaar gor bunjan motorbike wian. Wie be? Oh, stop a hemush. Ta mis raad dat gor de kind vier loch weer. Years my kind had hier in een naal o amshin de geldchach no beter revision. Oh, hemush saule karte tjene. Kwim dorteen. No, tá me chinna gentam. Tá me rochar ar an marga. Oké, maar tot de kindse. Tá. Brisin sem a chríé rá Paulínach. Tá rá gentig Nancy. Ní raibh sé éascairt. Ja, ní rá. Ach, tá tam sin hart, sní fiú trachtar níos mó. Cé có luags bhí tú cuimhneoir é chur an marga? Cholús is féidir. Ní bhfuil iseach sása a bhain se an am tal techt. Sláinte. Oh. Sláinte bhá. Hello, Cúlchaint. Oh, Jack, ce chúil tú? Oh, táí dort, am tá. Agus bh hain? Smach í sin. Tú ban sátas an lentí ide? Yeah. Ce chúil naimsir? Jaul, teach a tisin. Nach íhann díag go chuid gona daine, An café? Se tá fáidir, Jackie, tá chuil ortaí an seo, na bhí chiim ní bert. Oh yeah, tóg tám idir nééis tú hen réití achtáile terháil. Ca muid bheith fíor chóramach an istá is ráile agus fíor éireach chu deo nar hosras muid tachantin sin. Réitir san iadach mu dochar ná díomháil go rud a bitá híá. But is a chorin cheapan tú cheart cadú nó speisialta bheith le náisníonna. Cheart cúla ó hainolín ó a chéin. Agus más fáil an arm a bheitán. Mu se nach muid an bhréanas an námad an ceart. Mu sí dohí. Nach é cum námad den tarí an láth rúsin. Tá deanna gúla hé nach má go gunn si gluchar húchas nó ag cin mar na réites nó bhaite úla sa. Ar a bechain neamhaneach. Híle bhar ní go slóid deasistin se an bhónaine. Mar víns go handú? Agus níos fár fósí le go tartarú trééis sé mélí. Well, tá riime ar meis nach chlustal haig. Má bhean bhfuil chuneirta go neart sáil na míasa é hópa é chuin. Well bhirnaí, ce bhúil tuchain? Ó, stracla a feidir. Brenna gur míl máidseach an chetnar maidide. Bhórm sé leanana tá míle fáilte. Leanana bhirnaí. Bhí me cumú chuin dían sin is lót le muiceil. De honhúil sé más máile. Feidir bheits ramád bheith leir sem mála sin hall. Mar ní éistú sé leit. Ach, is fiún tíochtta dhéanam. Beidir réach í chuach sénta spermach a gach sin rudalú go rééis téan. Ach, bú téine tá. Slán feidir. Sláánna dar níos slán. Tá maithsú? An ráméis céna. Susie, bhí me cuimirú. An pósa seo, má fósa le Nancy. Masta bhfuil bailach a big a bhétaí a chur ar ceall. Níle sam.
Bhfuil tú dá éire? Well, sléir gohfuil Nancy wachttar mire. Sní ag an bailcha be as? Fág é faoi láthair, Tá tú tí. Yes, cés cúsla sin. Nancy. Mar a chisin í bhach me mar a táme. Tá sin mu an tobaiste se thuile go chuirtí hírim, agus tosa was an nuair ríist. Wakeil? Hoi Olaf Hadden, ce bhfuil tú? Tá me sé má wakeil, ach tá me gar a lát letse. Poit de feidir ach belín se seán da ríide? De tá rágúil se gáíide. Tá drochháile fáíad verníad? Bernie. Bernie? Well hí me wakeil nar a sé anút, a bhecha grána sin. Anún letil glíadar sin i cheoltóice, tá sí tútach agus náideach. Bú troi bibiste do chríad gin chléitúr. Éiste salum san nú me doháinna feidir, agus éis go cuaramachlam. Níle samsa gedúir de bhain sin let, ach bré go bhína le. Ní bré go bhína le, nach wacha me letir le mar gá húl héin. Chanig tún letir le a gá húl héin. Waach tún letir réile? Ha? Sna bhí me cheap. Tógus a cúla be go bháin muim se feidir. As chuine do ládar macha scéal nach digann tú beg na mór. A dháin se le Bernie? Scred bhainear. Scred bhaineart, sa? Cecha bheith fáchaí réhína chléitúr, mar a dúirta sa pína le fin gá bháid. Na bu chéimlí barfaí Bernie. Be dá leirigh ag Bernie. A cha dicachtas an scéal seo gceart, ní bheith chun rudaí seo mo lesa. Ach dear me an rud bháin eile let. Céart? Tásúla amach dílis déam nach cha míonach Bernie tá do garbhach. Mar má sé, bhuiir i ddéir marteagaí. Í bhain siad. Ach fiúháin mar bhfuil me anna heachtar. Cáte go bhfuil bailach cinn timppla seo. Well, ní expert a bí me se, drin go mú job agat. Sinna, man mó Nancy wacht faoin na fáide.